Hello mayam, ngasi tang teret Agaski solution kungamanga ngatu nimit ibinda sida aki paling naina chathajarakpa ariba manipuri metelongi wahanthau kumathui suba saruk adu ngasi tarare ngasi mayangi mafamda kudon tamjodriba wahi tara adu mathang ai hajarake ahanba wahida achian loklai hau loklau kudon puna ahanba wahini tang sangi achian loklai hau loklau kudon puna anisubda ikham khambada subda iren mari subda uipongdo lonba manga subda oyet suba masiga manabda oyet khangba taruk subda kajin karauba tare subda kri tare subda kri nipan subda kon khang mapan subda khangnang tara suba amadi aroiba wahida khaija khaibung naidaba hariba wahi tara si mayang yokna kudon tamjagani ahan bagi wahi aduga masigi kunga mathoi suba saruki oina mathang manaw asi chaniga kunga mathoi sugudaba wahi oibani aduna ngasi chaniga kunga mathoi suba wahi adu achian loklai hau loklau kudon phuba haibani achian loklai hau loklau kudon phuna haibadi chen haiba akoina chen thabak tabo rasu chen wangang bo rasu ani chen haiba wahi cha masi akoina achian loklai hau loklau kudon phuna hana kawi ingista haga by running chen chaniga kungani thoi chubada ikham khambada haibadi aroibada haiba iroi loibada haiba khwaidagi mamaida iroi loibada haiba waise masibu kuna ikham khambada haina khangnai ingista hargana lastly chaniga kunga humdoi subada iren haibadi ising achauba haidi iren samudragumba achauba haitare ocean sea samudragumba akoi sea ingitaga ocean sea haibdo madubuni ising achauba haibadi iren haibadi ising achauba haibadi iren ising achauba haibani iren haibadi sea gumba ocean gumba masibu koina iren hanin khangnai haibadi ising achaubado chaniga kunga mari subda uipongdo lonba uipongdo lonba haibadi kogi waje phaina haiba wa phaina thamba oro koi phaina tawuje wa phaina thambaje haibadi to keep secret haiba wa phaina thamba chaniga kunga manga subda oyet suba wayasi masiga manaba oyet khangba haibani oyet khangba haibadi poram khangba pomit uba mising nasingba haisingba silam khangba haiba wahising asibu ne khana oyet suba oyet khangba haibani ingista hagana skillful or dexterous chaniga kunga taruk subda kajin karauba haibadi ninba kai irang hauba ninba mi jam tin mandana ninba ga haido madu khona kajin karau ba hani khanai adugo
irang hoba ju koina kajin karau ba ne khangnai san hadi english ta agitate to bodo create a commotion hatare agitate to ba aduga koi irang hoba haidi create a commotion aiba sugumba ninba irang hoba du koina kajin karau ba ne khangnai chani ge kuntare subda kri haiba kri haibdi kari ga hado what ka hado insta what haga hado adu kari ga hado madu kuna kri haina khangnai chani ga kungani pan subda kon khang haibdi koi mayek se any jati amagi oro any community ge oro magi mayek lijena achumba mayek se masibu kuna kon khang haina khangnai insta agana kon khang haibdi letter haiba letter chani ga kunga pan subda khangnang haibdi ta je kuna ta khangi ko myam ta je masi kuna khangnang haina ka insta agana spear aroiba wahai chani ga kuntra chuba wahai sina khaija khaibung naidaba haibadi kuna michang mi khai naidaba haibani chang amada manana thamba michang mi khai naidaba dubu kuna khaija khaibung naidaba haina khangnai insta gana impartially haiba impartially asumna ngasigi oina kunga mathoi suba charuk asi ngasigi de matang asida losinjarage mayam mathangi namajing nimita amuk ngaminersi aduga loinana mayamna aigi channel asibu habdi aigi sindokchariba ariba manipuri metalongi wahanthok asibu koigi irechak pai kubi na khangna nabagi damata amadi khwai khibi ki mapamda yona nabagi damata adomanda bugi facebook ta amadi youtube ta leiriba chung adu kitang share to bina ba ina hajari ngasigi di matang asil losinjarage ai fare imalebak manipur na ai fare